Kwinyanga ephelileyo ikomiti ejongene nemicimbi yobambiswano ngolawulo epalamente iwugxeke kabukhali lomasipala waseMfuleni ngokusebenzisa gwenxa izimali zawo. Sithetha nje inkampani yenkinkisha amanzi iRand Water iwuphungule ngomyinge we-20% umthamo wamanzi enikezela ngawo koomasipala abangawuhlawuliyo, nanjengoko le nkampani ityalwa isixamali esi-100 million rand ngoomasipala beli phondo laseGauteng nabaquka umasipala waseMfuleni. Abahlali balugxwabevu ngumsindo ngenxa yokushokoxeka kweenkonzo ezifana namanzi, umbane nogutyulo lwelindle. Sithetha nje ilindle nelinevumba elinganyamezelekiyo libaleka ezitalatweni kulo masipala. We are being regarded as the twilight children of this region. People just come and dump and then they leave or fill their pockets. There's no service delivery. Like a weather such like this now, we suffer electrical breakdowns. Then when we call the electrical department, we don't find answers. They don't come. After 5 hours, they come to our rescue. Ukanti uceba ojongene neenkonzo ezingundoqo kulo masipala uthi iingxaki kwiziseko zophuhliso ezindala ezingasalungiswayo. There will be many people who will not be happy about the services that we are rendering. But I must state this. Services are being rendered. They might not be in a rate where it should be. Umasipala waseMfuleni phantsi kolawulo lwephondo isihlandlo sesibini ngoku usukela ngomnyaka ka-2018. We have realized that on our own as a municipality, there is no capability to do what we keep promising communities, that will fix the following things, will do this and that. So now that I've got a team of administrators for each department, he's in charge, he will explain, outline what I have here as point 7 of the, pillar 7 of the FRP on service delivery infrastructure development. Ukanti abahlali bafunge bamuncintupa ngelithi soze bathabathe inxaxheba kwinyulo lovalo-zikhewu de abasemagunyeni basabele kwizikhalo zabo zokuhanjiswa kweenkonzo.